Бүгүн Германияттан киирэн анньыга аан дойду чемпионатыттан икки спортсмеммыт кыайыы көтөллөөх төрөөбүт дойдуларыгар кэллилэр. Сэтинньи сүүрбэ-сүүрбэ төрдүс күнүгэр Гамбург куоракка 34 дойдуттан 500-тэн тахса киһи кыттыылаах күрэхтэһии буолан ааста. Түһүлгэҕэ Наталья Ким уонна Алексей Аммосов ситиһиилээхтик кытыннылар. Аан дойду призердарын кытта Ньургуяна Егорова көрүстэ. Аан дойду чемпионатыгар төрдүс төгүлүн кыттар Алексей Аммосов бу иннинэ икки кыһыл көмүс мэтээли түөһүгэр кэппит эбит буоллаҕына коллекциятын өссө хаҥатта. Аҕыс сыллардаахха аан бастакытын гиирэни илиитигэр ылбыт Өлөксөөн Испирдиэнэбис бу 62 сааһыгар дылы үгүс күрэхтэһиини ааста. Тус рекорда 32-лээх гиирэни аҕыс биирдэ аспыт, маны сэргэ классическай двоеборьеҕа иккис буолла. Ол сиикин диэн икки тугу баннык тугунан классическай бата длинный цикл диэн ону икки уон алталааҕы сүүс биирдэ таһаарбыт. Сонда дьонум хаалан-хаалан улаханнык анньы аҕыс мүччүллээммин тохтообут. Онтон бу чемпионакка үрүҥ көмүс мэтээлгэ тиксибит Наталья Ким гиирэ көрүҥэр кэлбитэ уонтан тахса сыл буолла. Икки тыһыынча уоҥҥа Өлүөхүмэҕэ ыытыллыбыт оонньууга аан бастакытын кыттан тута чемпион үрдүк аатын сүкпүт. Чемпионакка Россия хамаандатыттан биэс дьахтар бары миэстэлэстэ. Татьяна Степановна гиирэтин 174-тэ бырахта. Мин бэйэм ыйааһыммар холобура ити Ирландия күүһүгэр кыаттаран эккирэтэ сатаан баран сиппэтим диэххэ чэ. Гирэҕим уопсайынан наһаа улахан быччыҥ иин үөскээбэт быһылаа ити оҕуруо дойдуга баран көрдөххө гиирэнэн дьарыктанар кыргыттар бары сүүрүк кыргыттар курдуктар. Бүгүн доҕотторо спортсменнары ситиһиилэринэн байааҥҥа доҕуһуоллаан ырыа кэһиилээх көрсөллөр. Бу Николай Орлов аан дойду чемпионугар Өлөксөөн Испирдиэнэбискэ анаабыт ырыата. Бу сайын Нам оонньуутугар дойду старшай тренера Сергей Кириллов кэлэ сырыттаҕына аан дойду чемпионатыгар Саха сириттэн спортсменнары ыытар туһунан кэпсэтии барбыта. Бу дигинэ уһулуччулаах этиһии саха спордуга. Манны хаһан да улахан бу официальнай Всероссийскай Федерация күрэхтэһиитэ буолбатах этиһии. Ону эҕэрдэлиэх баҕарабын. Спортсменнар өйөбүл-тирэх буолбут дьоҥҥо биир дойдулаахтарыгар федерацияҕа улахан махталларын тиэрдэллэр. Кинилэр ситиһиилэрэ, кыайыылара-хотуулара эдэрдэргэ суолу солоотун. Ньургана Егорова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, Дьокуускай.